Que vous soyez nouvel arrivant ou que vous voulez réussir votre carrière ou encore partir votre propre entreprise, contactez Collège La Passerelle. La formation est offerte gratuitement avec des prêts et bourses allant jusqu'à 10 000 $. Appelez-nous au 514 379 4200 ou venez nous visiter au 7042 boulevard Pie-IX à Montréal. On vous attend. Wi bɣan ad yaɣ neɣ ad yezzenz axxam di Montréal neɣ di tamiwin nniḍen, ad yessiwel i l'équipe n Malik Mezidi ara wen-d-yafen axxam igerrzen, amḍiq ifazen u yerna ɣef leḥsab n texriḍt-nwen. On a visité plusieurs maisons, a eu la patience de nous amener. On a trouvé une très belle maison. Tout s'est vraiment très bien passé. Tteklet ɣef l'équipe n Malik Mezidi ara yilin ar tama-nwen alamma tufam-d ayen tebɣam. Donc, je le recommande 100%. Merci Abdel. Merci Malik. Nerǧa-ken ad tessiwlem ar 514 659 3233. Azul merra fell-awen, u merḥba yes-wen ɣer tedwilt-nneɣ n wass-agi, ɣef wacu ara d-yezzi umeslay ɣef 40 iseggasen umecwar n ccna, yakk d isefra ilqayen, yakk d imeslayen i icebḥen, s wacu i yettwassen Zeddak Mulud. Dɣa, Zeddak Mulud, ad ak-d-iniɣ ɛeslama-inek, merḥba yes-k ar tedwilt-nneɣ n wass-agi. Azul, azul i wigad ɣ-d-ittwalin di tegnit-agi. Dɣa, am akken i d-nniɣ ihi di tazwara, 40 iseggasen i iɛeddan ɣef wasmi i tebdiḍ ccna. Dɣa ɛeddan amzun d iḍelli, amek ass-agi ara ten-tqeyymeḍ? D tidet, iḍelli kan, akken i s-nniɣ di tezlit-nni-inu, d affug i ttafgen wussan. Nniɣ akka. U ma tebduḍ, ulac leḥsab meḥsub ad s-tiniḍ ad xedmeɣ akka neɣ ad rreɣ akka, ad tebduḍ, ad tleḥḥuḍ, asefru yettawi-d wayeḍ, tizlit tettawi-d wayeḍ, aseggas yettawi-d wayeḍ, alamma tufiḍ-d iman-ik txedmeḍ une carrière, voilà. Donc, ur tezmireḍ ara ad terreḍ leḥsab i wakud. Acu kan, akka ar taggara ad tafeḍ meḥsub ayen akk tecniḍ yuɣal d tamacahut. Nniɣ akka. Voilà, donc, ass-agi aql-aɣ nessaweḍ-d 40 iseggasen. D tidet, aṭas, aṭas i d-nelmed, aṭas i d-nemmuger. Acu kan, ma yili amdan neɣ anaẓur yessaweḍ meḥsub akkagi 40 iseggasen n ccna, d tidet, mačči meḥsub, yella meḥsub s wacu d-yelḥa, u s wacu d-yedda annect-nni irkelli, axaṭer 40 iseggasen aṭas, donc ilaq ad yili f acu ad tedduḍ, f acu ad tessiwḍeḍ 40 iseggasen-agi n ccna. Nekkini, am akken d-qqareɣ yal tikkelt, d asefru i yi-d-iwwin akkagi ar ccna, d taqbaylit i yi-d-iwwin ar ccna. Donc, d awal, d awal teqbaylit. Ḥemmleɣ awal teqbaylit, ḥemmleɣ taqbaylit, ḥemmleɣ asefru, ḥemmleɣ ccna teqbaylit. D wagi i d iyi-ṭṭfen, ssawḍeɣ 40 iseggasen di ccna. Dɣa kečči, i 40 iseggasen-agi-ni, neẓra d akken aṭas n tmeɣriwin i d-theggaḍ, ama di Fransa, ama dagini di Kanada, ama daɣen deg Marikan, i wakken ahat-id ad tjemɛeḍ akkit ccna-inek, wa t-id-tɣenniḍ deg tmeɣriwin-inek. Ih, tura, meḥsub asfugel-agi n 40 iseggasen n ccna, di tazwara meḥsub, amek akken i kan nenna-d ad nexdem yiwet tmeɣra neɣ snat, i wakken kan ad d-nini meḥsub, voilà. U mbeɛd ta tettawi-d ta, tuɣal meḥsub c'est une grande tournée, c'est une tournée meḥsub, nezmer ad d-nini internationale, imi meḥsub aṭas n tmura ideg ara necnu. Nebda-tt-id yakan si Fransa. Di Fransa aṭas meḥsub, aṭas n tamiwin i yellan. Voilà, donc, tuget n tmeɣriwin di la tournée-agi ad ḍrunt di Fransa, acu kan meḥsub ad neffeɣ akka sya ar da, ad neffeɣ tikkelt, am akka ad neffeɣ tikkelt-agi ar dagi à Montréal. Donc, ad neffeɣ daɣen anda nniḍen, ama ar Marikan, ama en Belgique, ama à l'Angleterre, ama daɣen yezmer ad naweḍ alamma d Lmerruk. Voilà, ssarameɣ ad s-nruḥ kan akka, yiwet yiwet, akken qqaren, alamma nessaweḍ ar kulli ad t-ngerrez, ad ɛeddint akk akken ilaq, u ad d-nemlil wigad-nni i d-iddan yid-i di 40 iseggasen-agi, xaṭer c'est vrai d tajmilt i nekkini, acu kan daɣen d tajmilt i nutni. Axaṭer i le public-inu, axaṭer mebla nutni, ahat nezmer ad d-nini ur ttawḍeɣ ara ar dagi, neɣ ur ttiliɣ ara yakk. Voilà, donc, di tazwara, uqbel ad tili d tajmilt i nekkini, d tajmilt i nutni daɣen. Dɣa ass-agi, azekka, tesɛiḍ yiwet la conférence de presse ara txedmeḍ. Dɣa ɣef wacu ara d-yezzi umeslay-inek? Ma yella ahat-id f la tournée-agi-nni i d-theggaḍ internationale, daɣen izmer lḥal ɣef tmeɣra ara d-yilin ass n ssebt i d-iteddun, ass n 10 deg ccehṛ-agi n juin. I tura mer d lebɣi, ma yili anaẓur ixdem une conférence de presse uqbel timlilit neɣ uqbel tameɣra, c'est pour promouvoir le spectacle suivant, neɣ la tournée même. Voilà, donc ad d-yili wawal ɣef wayagi ad nettheggi, amek ara d-yili, amek i d-tusa tekti, amek i nebɣa ad yeḍru. Voilà, donc akkagi, c'est i wakken-nni wigad ahat ad d-yasen ɣer tmeɣra, ad sɛun akka tikti ɣef wayen ara yilin di tmeɣra-agi. Wass n ssebt i d-iteddun, ncallah, ay adra theggaḍ akka d acu akkit ara d-tecnuḍ, aniti akkit tizlatin, yeɛni, ara d-tawiḍ, neɣ ad teǧǧeḍ le public ad k-d-idumandi ayen i yebɣa? Ah, wala, ulac l'improvisation, non, kulci hegga. Ur tezmireḍ ara ad txedmeḍ un spectacle ma ur theggaḍ ara iman-ik. L'improvisation, winna ṣafi, nniɣ akka, donc, ala kulci hegga, les répétitions nxedm-it uqbel ad d-aseɣ. Donc, kullec, tout est ficelé, ahil yettwaxdem, tizlatin ad cnuɣ ttuheggant, xtareɣ-d akk tizlatin i walaɣ meḥsub, ahat d tigad-nni i ḥemmlen aṭas, aṭas, i ḥemmlen s waṭas. Voilà. Nekk aql-i tura, nezmer ad d-nini, aql-i qrib ad ssiwḍeɣ 200 tezlatin. C'est vrai, c'est pas facile i wakken-nni ad d-tekkseḍ une vingtaine, une trentaine seg wannect-agi. Iwɛer mliḥ, mliḥ i wakken ad d-textireḍ, axaṭer, c'est vrai, llant tezlatin. Lukan ad t-id-tɣenniḍ merra, ilaq-ak ahat yumayen. Yumayen. Ila mačči akter. Wa, yumayen drus. Ur tezmireḍ ara ad tecnuḍ yakk ayen tɣennaḍ di 40 iseggasen, ad t-id-tiniḍ, ad t-id-tecnuḍ deg yiwwas-nni akka. Acu kan akka sya ar da nettbeddil akkagi kra n tezlatin, nettekkes kra, nettarra-d tiyaḍ, i wakken ahat ad neddu di lebɣi i wigad ay yilin di tmeɣra-nni, neɣ wigad ay walin tameɣra-nni. Voilà, donc xtareɣ-d tigad walaɣ meḥsub laqet. Voilà. Donc kulci yettuhegga, kulci, kulci yefra, voilà. Donc tura nɛeddi, ssarameɣ d tameɣra asen-iɛeǧben i wid ad d-yasen, d tameɣra daɣen asen-iqqimen deg wallaɣen-nsen. I l'orchestre ara yecnun yid-k, neɣ ara yilin yid-k, ay adra tewwiḍ-t-id yid-k, neɣ win n dagi? Tuget deg-sen sya d yakk i d-ruḥen. Voilà, donc d wigad ixeddmen akked-i yakan, meḥsub walan-ten yakan lɣaci yid-i, neɣ wid i yi-ṭṭafaren walan-ten, donc d wigad-nni ara ikemmlen, akken i k-qqaren, ma tettbeddileḍ aṭas les musiciens, à chaque fois ilaq ixeddim ameqqran. Mais ma txeddmeḍ akked wigad meḥsub uɣen tannumi. Voilà, nnumen xeddmen, ẓran acu, donc tameɣra tettas-d tettgerriz. Axaṭer tikwal, axaṭer s tmuɣli kan fran lecɣal. Ad yefhem d acu i tebɣiḍ. Voilà. Tenniḍ-d deg wawal-ik akka tura, tenniḍ-d dakken ad d-textireḍ kra n tezlatin i twalaḍ laqent. Akken i nettwali deg tmeɣriwin-inek i iɛeddan, llant kra n tezlatin ur d-tettɣenniḍ ara deg tmeɣriwin-inek. Ayɣer? Llant kra n tmeɣriwin, llant kra n tezlatin, bien sûr, llant tezlatin ur ttwaxdment ara i la scène. Ad t-id-ɣenniḍ di la scène ur s-tewsaɛt ara, xaṭer llant tezlatin meḥsub ad tt-id-ɣenniḍ sur scène neɣ di tmeɣra, ad teɛǧeb i wigad i yellan dinna. Llant tezlatin ttwaxdment kan i usemḥes buḥd-k kan, deg yiman-ik kan, ad teqqimeḍ, ad tesleḍ, ad tefkeḍ tameẓẓuɣt. Voilà, donc ur zmireḍ ara, ur ẓriɣ ara acuɣer akkagi, mais llant akka, llant akka. Llant tezlatin ur ttɛeddint ara di la scène. Soit ẓẓayit, soit le thème-nni ur yettwaxdem ara i la scène. Daɣen ur ddint ara di l'ambiance-nni tmeɣra. Voilà, donc tizlatin-nni, xas ad t-id-tɣenniḍ, ur ttaɛjabent ara i lɣaci. Ad sen-ɛeǧbent ma as-teslen iman-nsen, weḥd-nsen, ad s-fken tameẓẓuɣt. Voilà, donc llant tezlatin akkagi. Xas ad t-txedmeḍ, ad t-teskelseḍ et tout, mais di la scène ur t-id-tcennuḍ ara. U ccɣel-agi yella yakk ar inaẓuren, mačči kan ɣur-i nekkini. Voilà. Dɣa llant akka kra akka n tezlatin anida i d-yettban dakken aṭas, aṭas n lḥess-inek i yellan deg-sent. Par exemple, neɣ ma nefka-d amedya, am tezlit mi teqqareḍ A lemri, tinna tefkiḍ-as ṛṛuḥ aṭas. Lemri asmi tt-xedmeɣ meẓẓiyeɣ. A lemri mačči fell-i i tt-xedmeɣ, xedmeɣ-tt ɣef baba. Voilà, donc. Yeɛni ki d-yettban amek i s-tefkiḍ ṛṛuḥ aṭas i tezlit-nni. I fkiɣ-as axaṭer walaɣ baba amek yettwali iman-is ɣer lemri akkagi, voilà, umbeɛd après, nekk tura wwḍeɣ-d ar ɣur-s, tura aql-i deg-s. Voilà, mi asmi tt-xedmeɣ, d baba i yi-d-ifkan tikti-nni, ma tettwaliɣ akkagi, ma iruḥ ad ibedd ar lemri, yettmeslay-as i lemri. Ɣef wakken amek yella, amek yuɣal. Mais tagi, c'est la loi de la nature, ad nuɣal akk akken. Lemri, c'est une chanson éternelle. D tizlit n lebda, ur tkeffu ara. Yal amdan ad yaf iman-is deg-s, d tamsalt kan n lweqt. Voilà, donc d tizlit, les thèmes am igad-nni ur keffun ara, am melmi tesliḍ, am melmi i tt-id-iddem yiwen. Voilà, donc a lemri, d tidet, aṭas, aṭas i tt-iḥemmlen, aṭas, meḥsub i tḥuza. Daɣen ilaq ad tḥaz akk medden à un moment ou à un autre. Voilà. Dɣa nruḥ ihi ad nsel i tezlit-agi-nni, Lemri n Zeddak Mulud. Ttagadeɣ ad d-iban kulci, kukraɣ ɣur-k ad n-beddeɣ, kukraɣ ɣur-k ad n-beddeɣ. Ẓriɣ i iɛeddan fell-i, ẓriɣ ay d-iniḍ beddleɣ, ẓriɣ ay d-iniḍ beddleɣ. Ttagadeɣ ad d-iban kulci, kukraɣ ɣur-k ad n-beddeɣ, kukraɣ ɣur-k ad n-beddeɣ. Ẓriɣ i iɛeddan fell-i, ẓriɣ ay d-iniḍ beddleɣ. Kfiɣ tura tɣamaḍ-i, ccarweɣ mi deg-k muqleɣ. Kfiɣ tura tɣamaḍ-i, ccarweɣ mi deg-k muqleɣ. Tessneḍ-iyi zik-nni, ẓer san ass amek uɣaleɣ. A lemri, a lemri, ini-yi ma day ɣelṭeɣ, wagi mačči d nekkini. Seg uqerru tebrek teffeɣ, temlel tɛedda tilas. Temlel tɛedda tilas. Ccib am udfel yessaɣ, yusa-d ur bniɣ fell-as. Yusa-d ur bniɣ fell-as. Seg uqerru tebrek teffeɣ, temlel tɛedda tilas. Temlel tɛedda tilas. Ccib am udfel yessaɣ, yusa-d ur bniɣ fell-as. Anẓad amenzu walaɣ, nnan-d nessa-d unfeɣ-as. Anẓad amenzu walaɣ, nnan-d nessa-d unfeɣ-as. Ur ukiɣ ur d as-faqeɣ, armi d mi d-yegla s watma-s. A lemri, a lemri, ini-yi ma day ɣelṭeɣ, wagi mačči d nekkini. Am urti ikerzun yiri-w, yewwet-it lḥif d iḍerfan. Yewwet-it lḥif d iḍerfan. Ad d-tban nnig umasiw, ṭṭaqa n wuglan qlan. Ṭṭaqa n wuglan qlan. Am urti ikerzun yiri-w, yewwet-it lḥif d iḍerfan. Yewwet-it lḥif d iḍerfan. Ad d-tban nnig umasiw, ṭṭaqa n wuglan qlan. Tebrek tetla-d ɣef wudem-iw, tuɣ-it amzun d ilefḍan. Tebrek tetla-d ɣef wudem-iw, tuɣ-it amzun d ilefḍan. Anexxer-d ula d allen-iw, d imeṭṭi s-d-igan amkan. A lemri, a lemri, ini-yi ma ma d ay ɣelṭeɣ, wagi mačči d nekkini. Tennecraw tdub tefrares, am cettiḍ teẓẓem ṣṣura. Am cettiḍ teẓẓem ṣṣura. Aksum-nni n zik yenqes, tura inad dayen ikfa. Tura inad dayen ikfa. Tennecraw tdub tefrares, am cettiḍ teẓẓem ṣṣura. Am cettiḍ teẓẓem ṣṣura. Aksum-nni n zik yenqes, tura inad dayen ikfa. Amzun ur iɛedda seg-s wayen akk tɛebba teɣma. Amzun ur iɛedda seg-s wayen akk tɛebba teɣma. Ay yettnal weglim iɣes, ḥḍer-d d abrid s aẓekka. A lemri, a lemri, ini-yi ma d ay ɣelṭeɣ, wagi mačči d nekkini. A lemri, a lemri, a lemri. Ay adra udem i tefkiḍ i tmeɣriwin ara txedmeḍ ilmend n 40 iseggasen-agi? Ay adra d yiwen wudem i tefkiḍ yakan i tmeɣriwin i iɛeddan zik-nni? Ih, tura timeɣriwin mxallafent, bien sûr. Mačči kif kif. Mais timeɣriwin-agi n 40 iseggasen meḥsub n ccna, sɛant udem-nsent. Bien sûr, meḥsub ccɣel atan, amek i s-qqaren tura, d agzul. C'est un résumé n wayen akk tecniḍ. Voilà, donc c'est sûr que mačči kif kif, mačči d tameɣra kan ad truḥeḍ ad tɣenniḍ, ad truḥeḍ. Daɣen, même la préparation, même la façon de promouvoir les spectacles-agi, d ayen nniḍen. Meḥsub mi d-nenna ad nesfugel 40 iseggasen, nenna-d ur ilaq ara ad neqqim kan di ccna. Donc, à chaque fois nruḥ, neɣ yal tikkelt deg ara nruḥ ar wabaɛḍ n tamiwin i wakken ad nexdem tameɣra-agi, nrennu-yas meḥsub, netteffeɣ cwiṭ si tmeɣra-nni, nettjab-d akk ayen tesɛa la région-nni ahat, n wayen i yezmer bnadem ad as-yefk azal, neɣ ad d-imeslay fell-as, neɣ ad iruḥ ad t-id-iwali, neɣ imdanen-nni yettidiren dinna, axaṭer yal tama tesɛa amezruy-ines. Anda wwḍen akk Leqbayel, ur ruḥen ara kan akka. Ça veut dire, yella wayen i ten-yewwin ar dinna. Mi nruḥ ar lǧiha Montbéliard, nexdem ayennat, nexdem tameɣra dinna. Donc, Leqbayel imezwura. Sina i d-bdiɣ, akken voilà. Leqbayel imezwura iruḥen ar dinna, d lxedma i ten-iwwin ar dinna. Donc, ruḥen bac ad xedmen. U mi ruḥen ad xedmen dinna, anda xedmen? Xedmen di lluzin n tkerwas, neɣ tkerrusin, n Peugeot. Voilà. Donc, nerra-yasen tajmilt i wigad-nni imezwura-nni iruḥen ar dinna. Daɣen mi nruḥ ar Marseille, daɣen nexdem tameɣra Marseille, nefka-yas udem nniḍen, nerra tajmilt i yimezwura-nneɣ i d-icergen lebḥer di les années 40, les années 50, ruḥen-d di lbabur, imir-nni, i wakken ad tzegreḍ, lbabur yettɣima tikwal tlata wussan, rebɛa wussan deg waman. Donc, wigad-nni daɣen, axaṭer ma ad d-truḥeḍ imir-nni, mačči am lweqt-agi, yella tilifun, yella ttawil. illa l'internet, illa winat. Imir-nni, ma ad d-truḥeḍ ccɣel, c'est un déchirement, c'est un déracinement même. Ama ad d-tekkseḍ aseklu neɣ ttejra, ad tt-id-tqelɛeḍ, ad tt-tawiḍ ad tt-teẓẓuḍ anda nniḍen. Donc, bac ad taɣ dinna, ilaq lweqt. D'ailleurs, dinna di Marseille, xedmen une sculpture dinna, et il résume vraiment le, amek ay, l'immigration. L'immigration, neɣ iminig, amek i tḍerru yid-s. Donc, la sculpture-agi xedmen dinna, c'est une sculpture, d azgen n wemdan i yellan deg-s. Azgen yeqqim, azgen iruḥ. Voilà. Donc, la sculpture-nni, c'est le déchirement-nni, axaṭer asmi ad d-truḥeḍ si tmurt. Donc, ad teǧǧeḍ azgen-inek dinna. Axaṭer teǧǧiḍ arraw-ik, teǧǧiḍ tawacult-ik, teǧǧiḍ taddart-ik, tamurt-ik, wid tḥemmleḍ. Donc, azgen-inek yeqqim din. Daɣen, avec le temps, avec les années, asmi ad tuɣaleḍ. Ça veut dire, tu as pris le pli anda akken d-truḥeḍ. Donc, asmi ad tuɣaleḍ, automatiquement, tuɣaleḍ d amɣar. Voilà. Donc, temẓi-inek ad tt-id-teǧǧeḍ dagi. Donc, asmi ad tuɣaleḍ, daɣen ad tuɣaleḍ d azgen. Donc, truḥeḍ-d d nnefs, ad tuɣaleḍ d nnefs. Donc, la sculpture-nni, win i tt-ixedmen, tanemmirt tameqqrant, il a bien résumé le cas-agi. Neɣ le drame-agi. Parce que c'est un drame. D ayen qerriḥen, yiwen akkagi, mi ara iruḥ seg tmurt ɣer tayeḍ, wa ad yeǧǧ tamurt-is, ad yeǧǧ tawacult-is, d ayen qerriḥen. Dɣa aṭas i yecnan akka ɣef lɣerba, gar-asen Sliman Ɛazem akkit. U keččini, izmer lḥal imeslayen-ik, ahat-id ar ɣur-sen i t-id-tewwiḍ, ahat-id imiren i sen-tesmeḥsiseḍ, akka am Sliman Ɛazem, am Ṭaleb Rabaḥ. Ahat wigi akkit, aṭas i d-tugmeḍ ar ɣur-sen. Oui, ur tezmireḍ ara ad tecnuḍ s teqbaylit ur d-tɛeddaḍ ara ɣef igad-agi irkelli. Xaṭer wigad-agi uɣalen c'est des écoles. D iɣerbazen di ccna n teqbaylit, axaṭer d nutni i s-igan lsas. Am Ṭaleb Rabaḥ, am Dda Sliman, am Lḥesnawi, am igad akk meḥsub i ɣ-izwaren, u yernu meḥsub di teswiɛt-nni, i wakken ad tecnuḍ, mačči am ass-a. Donc, wigad-agi i yerẓan asalu, d wigad-agi i yebdan, i yellin abrid, tajmilt-nsen d tameqqrant. Xaṭer lukan ulac-ihen wigad-agi, ur nettili ara ass-agi. Voilà, donc, ayen xedmen, d ccɣel ameqqran, ameqqran i xedmen, rẓan asalu, ssersen lsas n ccna n teqbaylit. Voilà, tajmilt-nsen. Wass-agi, ulac, ur yezmir ara ad d-ikker yiwen ad yecnu s teqbaylit, ur d-yettɛeddi ara fell-asen. C'est un passage obligé. Ilaq ad d-tɛeddiḍ ɣef igad-agi, xaṭer ilaq ad teẓreḍ d acu yellan i wakken-nni ad teẓreḍ d acu ara txedmeḍ. Voilà, donc, am akka m-d-nniɣ, wigad-agi d iɣerbazen, ilaq ad d-lemdeḍ ɣer-sen, i wakken-nni ad tɛeddiḍ ula d keččini, voilà. Tizlatin, ḥemmleɣ-ten irkelli wigad-agi, voilà, Dda Sliman, Ṭaleb Rabaḥ, Ccix Lḥesnawi, aṭas i yellan, yeɛni, Crif Xeddam aussi. D'ailleurs, rriɣ-asen akk, sya ar da meḥsub ttaddameɣ-d akka yiwet tezlit-nsen, ttɛawadeɣ-tt nekkini, akken meḥsub akken i tt-walaɣ, akken i tt-bɣiɣ nekkini. Xas akka, tin aṭas i yellan sur ma page Facebook neɣ YouTube. Donc, aṭas n tezlatin umi ɛawdeɣ akkagi. D tajmilt i nutni, ɣef wayen i ɣ-d-fkan, ɣef wayen i ɣ-d-ǧǧan. Ccwi llan wigad-agi zwaren rran lsas i ccna-agi n teqbaylit, d nutni i neḍfer, fell-asen i nelmed, u daɣen ass-agi uɣalen d imedyaten, uɣalen d les repères. Voilà. Voilà, d les exemples, voilà. Dɣa ma yella nquren les chansons-inek n zik, anida i tebdiḍ yakk ar tura, ay adra, amek tura i tettwaliḍ? Ma yella s yiwen n wudem i teqqimeḍ tkemmleḍ deg ccna, neɣ yexulef leɣna-inek, ma yella nquren-it ar wasmi tebdiḍ? Tura ma tebduḍ, tella temẓi. Temẓi, ur tezmireḍ ara ad tissineḍ, ad tebduḍ ay akken tufiḍ. Yenna-yas Dda Lmulud, ad tebduḍ akken tufiḍ, mačči akken tebɣiḍ. Voilà. Donc, nedda yakk nekkni nekker-d di tudrin, on n'avait pas d'école de musique, on n'avait pas de conservatoire, on connaissait pas le milieu de la chanson. Donc, yiwet kan, yiwet tɣawsa i nesɛa, nlemmed-d seg-s, d la chaîne 2. Di les années 60, les années 70, d la chaîne 2 kan, kullec syin-a i t-id-nlemmed. Donc, newwi-d ayen akkenni yellan imir-nni, nerna daɣen, akkagi di tmeɣriwin tikwal, akkagi, ayen cennunt tlawin di tmeɣriwin, ayen akk yellan, ama d ddkar, ama d, voilà. Umbeɛd ad tmesleḍ iman-ik. Ɛla ḥsab n wayen akkenni kan i d-tufiḍ. Umbeɛd, skud ileḥḥu wakud, skud tettimɣureḍ, skud tettemliliḍ daɣen wiyaḍ, ma tebduḍ ccna, ad d-temmagreḍ icennayen nniḍen, ad d-temmagreḍ wigad ixeddmen aẓawan, wigad inat. Umbeɛd ad d-tawiḍ timussniwin, ad d-ternuḍ, voilà, ad d-tḥefḍeḍ, ad d-tlemdeḍ timussniwin. U tigad-nni, skud tleḥḥuḍ, skud ad t-tessexdameḍ. Donc, plus tu chantes, plus tu améliores, ama d la musique-inek, ama d imeslayen, ama, voilà. Daɣen, llan les fans daɣen, skud tleḥḥuḍ ad tettmagareḍ les fans. Tikwal, d wigad-nni ara k-yawin ar i wakken-nni, ad k-d-fken l'idée amek ara txedmeḍ. Amek i, axaṭer kul yiwen amek i k-iwala, yal yiwen amek i k-ittak tameẓẓuɣt. Tikwal, ad d-temmagreḍ yiwen, ad k-d-yefk tikti, tikti-nni ad tt-tafeḍ ar zdat. Asmi ad txedmeḍ tizlit, ad txedmeḍ taɣect, tu vas faire attention ar wayen akken i k-d-yenna winna. Axaṭer ma tufiḍ belli ayen akken i k-d-yenna yelha, d ayen yelhan, ad tt-txedmeḍ. Donc, skud tleḥḥuḍ, skud i d-tafeḍ, i d-trennuḍ timussniwin, skud i tessiffiyeḍ ayen akken txeddmeḍ. Voilà. Axaṭer anaẓur ilaq ad inadi la perfection. Ilaq ad yeqqim kan deg umkan. Ilaq ad tili la perfection, ilaq ad tettqellibeḍ, yakan ad d-tefkeḍ, meḥsub agar n wayen akken d-tefkiḍ, daɣen ayen akken, ama d asefru, ama d aẓawan, skud tleḥḥuḍ ad tettekkseḍ akerfa-nni. Donc, ad yeqqim lḥebb-nni yufaf. Voilà, c'est comme ça. Yeɛni, c'est pas facile d'atteindre la perfection, mais au moins ad taẓeḍ ar ɣur-s, ad tqerrbeḍ ɣur-s. Nul n'est parfait. Yiwen mačči yessen kullec, neɣ iqeɛɛed kullec. Exactement. Mais il faut toujours chercher la perfection. Ilaq toujours ad tettnadiḍ fell-as. Voilà. Dɣa llant kra akkagi n tezlatin-inek i tebdiḍ, mbeɛd mi teqqleḍ tura, ad s-tɛiwdeḍ ussan i d-itteddun, neɣ iseggasen i d-itteddun? Kra akken n wakud akkenni, tella tekti-agi, ad nɛiwed i tezlatin-nni irkelli, meḥsub, ad s-tefkeḍ udem ajdid. Ur tent-nessekles ara akken ilaq, aynat. Mais nekkini ur bɣiɣ ara ad qqiment kan akken. Axaṭer tizlatin-inu ffɣent-d seg-i. Tizlatin-iw am arraw-iw. Uma sleɣ i tezlit-nni, xas akken ixuṣ l'enregistrement imir-nni, à peu près, ta di ṭṭbel, ta di tẓayart. Mais ɣur-i akken i cebḥent, axaṭer ma as-tesleɣ, ttarrant-iyi ar ar zik, ar lweqt-nni. Ar lweqt-nni, axaṭer yal tizlit tesɛa tamacahut-ines. Akken bɣuɣ ɛawdeɣ-as ass-agi. Xas ad d-teffeɣ meḥsub bien enregistré, les instruments yelhan et tout. Mais ṛṛuḥ-nni d win akken ara yeqqimen d amezwaru-nni kan. Amek ara s-nsemmi tura? Llan kra n lecɣal ur tezmireḍ ara ad ten-id-tesfehmeḍ. Yella lḥaǧa di tezlit-nni ad as-iruḥ. U yernu ahat d winna irkelli, d winna ay d ṛṛuḥ-is, d winna, voilà. Donc ur cukkeɣ ara ad as-d-ɛawdeɣ. Ad qqiment akkagi, ahat yiwwas ad d-kkren wigad ad as-d-iɛawden, ma nekkini akka i t-ḥemmleɣ. Xas xuṣṣet, voilà, tikwal ad tesɛuḍ arraw-ik, yiwen ilha, yiwen ixuṣ, yiwen akka, yiwen akka, mi d arraw-ik akk, lhan akk. Voilà. Yeɛni, azdak tebɣiḍ ad d-tiniḍ d akken-nni leɣnawi-inek merra ffɣent-d deg wayen i tettɛiciḍ, deg wayen i tettḥussuḍ? Oui, nezmer ad d-nini amur ameqqran, 99% d ayen ḥusseɣ i cniɣ. Voilà, donc c'est mon histoire, c'est ma vie. Voilà, d tudert-iw, yella wayen ilhan deg-s, yella wayen ixuṣṣen, am nekk am medden irkelli. Dɣa tella yiwet n tezlit i yesɛan le succès aṭas, neɣ i d-iɛeǧben i medden aṭas, anida i teqqareḍ Aderwic. Aderwic d abrid i s-igan aḥric. Bah oui, c'est, amek ad d-nini, c'est pas un hommage i uderwic, mais d asendekwel n wemdan, n yemdanen, i wakken-nni ad beddlen tamuɣli, ttwalin amek ttwalin aderwic, axaṭer aderwic mačči d netta i yebɣan akken, mačči netta i yebɣan ad yili d aderwic. Donc, d ddunit i t-yerran akken d aderwic. Enfin, tikkelt wa d ddunit, wa d imdanen, wa d taswayt, yal yiwen acu t-yessawḍen ar dinna. Daɣen, bɣiɣ ad d-iniɣ belli personne n'est à l'abri. Ulac meḥsub win ad ak-yinin meḥsub nekkini ad ur yi-d-iḍerru ara, izmer ad d-iḍru ccɣel-nni i nekkni irkelli. Medden akk, donc, ur ilaq ara tiyita. Ur ilaq ara newwet deg uderwic neɣ deg win ixuṣṣen neɣ deg win yuḍnen. Voilà. Voilà, donc, i wakken-nni, amdan ay akken illa, ilaq ad tqadreḍ. Voilà. Voilà, donc, mačči netta i yebɣan akkenni. Ddunit i s-ixedmen. Voilà. Lukan ttextirin imdanen ayen ilhan i yiman-nsen, talli yiwen ur idderwic, yiwen ur ihellek, yiwen ur ittxaṣṣa, ad gerrzen akk medden. Acu kan akka tudert akkagi, tiyita ur tlaq ara. Dɣa ad nruḥ ad nsel i tezlit-agi Uderwic, am akken i d-nniɣ di tazwara, i ḥemmlen aṭas medden. Yeẓra anida yella, ur yeẓri ansi d-yekka, ur yeẓri sani iteddu. Ur yecfi ansi d-iɛedda, mi yedda uḍar-is yedda, mi yeɛya ad yesteɛfu. Yelḥa usemmiḍ di ccetwa, iṭij deg unebdu yerɣa, laẓ ɛeryan d leḥfa, akken akk netta ad ileḥḥu. Taderwict, taderwict, d abrid ay s-igan aḥric. Taderwict, taderwict, d abrid ay s-igan aḥric. Ttaḍnen yakk medden yuḍen, d aṭṭan-is i igan akken, yal wa d amek i d as-tecreḍ. D ddeɛwessu i t-yewten, d ddnub d lɛib wi t-yewwḍen, wi yewwḍen anda yewweḍ. Ɣas ur yeɛǧib i yiwen, ur yufi ara akken nniḍen, ur yeksan ḥedd i t-yuɣen, ur kkat a gma ineṭṭeḍ. D aderwic, d aderwic, d abrid ay s-igan aḥric. D aderwic, d aderwic, d abrid ay s-igan aḥric. Ur d-iclig deg wayen nnan, ur d-iclig deg wayen illan, ayen illan deg-s isekkid. Iḥbiben ala imawlan, ifuk ur d-igri laman, tessawḍet yugar weḥdid, winna d-yeggran deg iberdan, ma yella yugi axxam, i d as-tt-ig anda-t wexxam, seg wexxam igan abrid. D aderwic, d aderwic, d abrid ay s-igan aḥric. D aderwic, d aderwic, d abrid ay s-igan aḥric. Zik nnan kunwi ay yella, yedder-as akken i d as-yufa, ur yenwi ḥedd as-teḍru. Win yuysen ayen yurǧa, yerǧa ur d-iban wara, ar melmi ara yerǧu, tewweḍ anda ur s-izmir ara. Yejbed qqers-s nesla, ur yezmir ḥedd i lexla, ulac titaggat waḍu. Ma teḥres, ma teḥres, yiwwas ad tjebd aseɣres. Ma teḥres, ma teḥres, yiwwas ad tjebd aseɣres. Ma teḥres, ma teḥres, yiwwas ad tjebd aseɣres. Ihi, nesla-d i tezlit i icebḥen s waṭas, anida s-iqqar Zeddak Mulud Aderwic. Tura, a Mulud, bɣiɣ ad k-id-steqsiɣ ɣef tmeɣra n Zénith i d-tettheggiḍ i wass n 18 magu 2024. Ay adra deg tura i tebdiḍ aheggi-ines, neɣ mazal ɛad ur s-tebdiḍ ara aheggi? Enfin, yella cwiṭ akka uheggi deg-s, bien sûr, axaṭer tettekka deg wahil-agi irkelli n usfugel n 40 iseggasen. Acu kan, meḥsub werɛad nelha yakk deg-s akken i ilaq, axaṭer mazal cwiṭ, mazal tebɛed cwiṭ. Ahat ad tili d tameqqrant mliḥ. Donc, le Zénith, ça sera la clôture de la tournée. Donc, yesɛa-d, bien sûr, ssarameɣ lemmer d lebɣi ad tt-nekfu di tmurt. Ma yella wamek, ma nufa-d amek. D'ici là, ad tt-nfak di tmurt. Neɣ ma ulac ad tt-nfak di le Zénith. Le Zénith d tazeqqa tameqqrant di Lpari, voilà, donc, ad s-nheggi akken ilaq, aql-aɣ nekmaṣ, aql-aɣ deg-s yakan. Voilà, ssarameɣ ad tɛeddi, ad tgerrez. Nessaram-it akk. Voilà, tanemmirt-im. Aṭas i txedmeḍ yakan deg Zénith, mačči d la première. C'est la deuxième fois. C'est la deuxième. C'est la deuxième fois. Xedmeɣ yakan yiwet en 2020. D tameɣra-inu tamezwarut i xedmeɣ di le Zénith. Tɛedda akken ilaq, tgerrez mliḥ, mliḥ. Ssarameɣ ula d tagi ad tɛeddi, ad tif tinna iɛeddan. D ayen i nessaram. Dɣa, tura ass n ssebt, ma yella ur nemmut ara, ad tɣenniḍ dagi di Montréal. Umbeɛd anida ara truḥeḍ ad tɣenniḍ? I tmeɣra nniḍen, anida i tt-theggaḍ? Donc, tagi n dagi attan, donc c'est pour le samedi 10 à 20 heures. Donc, ad tɛeddi tagi, mbeɛd ad neḥbes cwiṭ akka anebdu-yagi, ur nxeddem ara xaṭer timeɣriwin deg unebdu, en fait, timeɣriwin nniḍen i yellan deg unebdu. Timeɣriwin, donc ad neḥbes, ad nkemmel si octobre d asawen. Voilà, donc aṭas n tmeɣriwin i mazal. Ad d-nezzi ama di higad-nni n Fransa, ama di Marikan, ama, donc ad neffeɣ akkin akka irkelli. Umbeɛd ad d-nuɣal, ad d-nefk ahil-nsent irkelli à la rentrée di lehna. Nettwali d akken Zeddak Mulud zik-nni yella discret, mačči d win i d-yettbanen. Tura nettwali-k deg les réseaux sociaux, tesɛiḍ la page-inek Facebook. Ay adra, tebɣiḍ ad tedduḍ di lweqt, neɣ tebɣiḍ ad d-tbineḍ akteṛ? Llant akk. Nekkini, j'étais quelqu'un de très timide zik. Setḥiɣ mliḥ, mliḥ. Ay d-tmuqleḍ kan ad uɣaleɣ d azeggaɣ. Donc, zik-nni mi cennuɣ, ɣelqeɣ allen-iw même, bac ur ttwaliɣ ara medden. Voilà. Umbeɛd après, asmi meḥsub gemneɣ, nniɣ-as ad s-beddleɣ, yuɣal beddleɣ-as. Donc, ma tcennuḍ, ilaq ad tiliḍ d kečč, ilaq ad tcennuḍ akken tebɣiḍ. Xaṭer tikwal ma tessemḥaseḍ i waṭas akka tektiwin sya u sya irkelli, c'est vrai, tella tekti akka win awal ilhan, tella tekti ara k-iqerḥen, ara k-irẓen, voilà, donc, asmi ttefriɣ d ṛṛay-iw, nniɣ-as tura, sya d asawen ad xedmeɣ akken bɣiɣ. Akken walaɣ i ilaq. Voilà. Donc, bdiɣ ttekkseɣ akk les complexes-nni, ma nezmer ad sen-nsemmi les tabous-nni irkelli. Axaṭer tura l'essentiel bnadem ur yesfuǧǧuɣ ara, ur yessexṣar ara. Umbeɛd deg wayen meḥsub yeɛnan ccɣel txeddmeḍ neɣ xeddmeɣ, ad xedmeɣ akken i t-walaɣ. Umbeɛd, win iwalan belli yeɛǧeb-as, dɣa igerrez. Awi-d ukan. Nekk d ayen i bɣiɣ. Nekk ssarameɣ ad ɛeǧbeɣ akk i medden. Mi ur ɛǧibeɣ ara i wa neɣ i wa, ula i s-xedmeɣ d nekkini i igan akkenni. Voilà. Umbeɛd beddleɣ même les spectacles-inu, même la, yuɣal ttmeslayeɣ mebla kukru, mebla meḥsub, zik-nni ad heddreɣ akka kan am zik. Ata ceṭṭḥen iḍarren-iw tura dagi. Mi tura aql-aɣ ad nettqeṣṣir amzun d axxam. Axaṭer ulac, ad d-nini kan ayen nettxemmim. Voilà. Mačči d rregmat ara nergem wa neɣ wa neɣ, voilà. Umbeɛd la critique ilaq ad tili. La critique tella, tella. Voilà. La critique, une critique constructive. Objective, une critique, ibennun, mačči d tinna yetthuddun. Twalaḍ amek? Donc, walaɣ ara d acu, ilaq tikwal ad tekkseḍ irkelli meḥsub ayen akkenni i k-yettblokin. Voilà. Ilaq irkelli imdanen ad d-fken tikti-nsen, ad d-fken ṛṛay-nsen mebla akukru. Axaṭer ma ad d-fkeɣ ṛṛay-iw, ça veut dire ur kem-kellxeɣ ara. Nniɣ-am-d ayen illan deg-i. Umbeɛd, yeɛjeb-am neɣ ur m-yeɛjib ara, voilà. Mais am t-id-fkeɣ s leqder. Voilà. Leqder ilaq ad yili. Anda yella leqder, kullec ad yili. Ad tili tezdeg, ad tili tidet. Voilà. Nniɣ-d ayen ilaqen, u yernu akkagi kan i nezmer ad naẓ ɣer zdat. Ur tezmireḍ ara, lekdeb iqeṭṭu kan yiwwas. D tidet i iqeṭṭun yal ass. Akken yebɣu yeskaddeb yiwen, ad d-ibin ṣṣeḥ. Ar taggara, ad d-ibin ṣṣeḥ. Dɣa tebɣiḍ daɣen ad d-theggiḍ yiwen n wungal, n wacu i txeddmeḍ akka tura, tak mazal ad d-yeffiɣ ara. Ay adra, d la poésie i yellan, neɣ d acu i yellan, yeɛni bɣiɣ ad d-iniɣ, ɣef wacu i d-iḥekku wungal-inek, neɣ le roman i d-tettheggiḍ? Ungal ad t-heggiɣ, yeɛni heggiɣ-t ifuk. Donc mazal kan ad d-iffeɣ, yezmer ad d-iffeɣ di tuber neɣ di, voilà, uqbel ad ifak useggas-agi deg nella ad d-iffeɣ. Donc yettwaxdem, yefra ccɣel-is. Donc tura ilaq ad teẓreḍ ungal-agi uriɣ-t s teqbaylit. Voilà. Nniɣ-am-d ifuk, c'est une fiction. C'est une fiction, c'est une histoire que j'ai imaginée. Teḍra di hmurt. Acu kan, tamacahut-agi-inu, yella deg-s sya ar da ad ffɣeɣ ɣer les événements-nni yakk yeḍran di tmurt n Leqbayel seg useggas n 40 armi 2001. Donc, c'est des événements, c'est une histoire, telḥa-d deg wakud irkelli, telḥa-d deg wayen yeḍran irkelli di tmurt n Leqbayel. Acu kan, c'est pas de l'histoire, mačči d amezruy. Tfehmeḍ? Donc, xas akken yella umezruy deg-s, yella cwiṭ n umezruy, mais tamacahut n wungal-agi, c'est une fiction. Voilà, mačči, Tikti, anisi i k-d-tusa, ay adra d tikti-inek, neɣ d ḥedd i k-d-yefkan l'idée? Neɣ d kečč i yebɣan ad txedmeḍ lecna, ad ternuḍ ɣer littérature, tebɣiḍ ad ternuḍ ɣer littérature ɣer umecwar-inek? Tikti-inu, acḥal aya tettezzi deg walleɣ-iw. Acu kan, tikwal ad tebɣuḍ ad txedmeḍ akkagi taɣawsa. Acu kan, tikkelt d taswiɛt, tikkelt yella wayen ara k-id-iḥebsen. Yiwwas ad tessefzwiḍ akkagi, ad s-tiniḍ, tikkelt-agi ad as-kkreɣ, ur s-ṭelliqeɣ ara alamma friɣ-tt yid-s, akken i teḍra. Pendant le confinement-nni, pendant le confinement-nni, nniɣ-am tikti tella yakan uqbel. Donc, lhaɣ-d akked-s, qqimeɣ, bdiɣ, miziɣ ma tettaruḍ, skud tettaruḍ, skud ad d-keččment, voilà. Umbeɛd ad tettwaliḍ ccɣel, twalaḍ ama tleḥḥuḍ di la jungle. Ɣer la jungle. Tiẓgi-nni tameqqrant akk icebken akk akkagi. Skud ad telḥuḍ, skud ad tafeḍ akkagi tizerwatin-nni irkelli, ansa ara tɛeddiḍ, akka i teḍra yid-i di le roman-agi armi wwḍeɣ ar taggara-s. Voilà. Lḥaǧa yelhan, daɣen aseqsi nniḍen, ay adra ad d-theggiḍ akka aḍebsi, anida ara d-tjemɛeḍ akkit les chansons-inek, neɣ mačči merra, aṭas i tesɛiḍ, 200 i tesɛiḍ, mačči d ayen yeɛni ara d-yader yiwen, yella tesɛiḍ akka un projet ɣer zdat. Anida ad tjemɛeḍ les chansons-inek i ḥemmlen lɣaci s aṭas? Ya, ulac ccɣel-agi, ulac ccɣel-agi, nniɣ-am tizlatin-iw ad qqiment kan akken llant, tin llant arkulli sur di YouTube, llant un peu partout sur les réseaux. Donc, win yebɣan tizlit ad s-isel, ma d aɛawed-agi neɣ ayen, nekkini ur ttɛawadeɣ ara. Tandis que sɛiɣ yiwen n l'album ad d-iffeɣ, ur yettɛeṭṭil ara, en 2024-agi, ad d-iffeɣ, donc, d yiwen l'album, d tizlatin timaynutin, ad ilint une dizaine de chansons, d timaynutin meḥsub, ur t-xdimeɣ ara. Donc, c'est un album amaynut, voilà, ad d-ffɣent. Ɣef wacu akk i les thèmes, neɣ ɣef wacu i imeslayen, neɣ mačči imeslayen, yeɛni les thèmes, ɣef wacu i textareḍ i wakken ad tecnuḍ fell-asen? Aṭas, c'est des thèmes mxalafen, c'est des thèmes différents. Yal tizlit f acu i d-ḥekku, mi tuget ɣef liḥala-agi nettidir arkulli taggara-agi. Dɣa nelḥeq-d ɣer taggara n tedwilt-nneɣ, i ladra tesɛiḍ awal aneggaru ara d-tefkeḍ i Zeddak Mulud? Awal-iw aneggaru i wass-a. Mazal ussan. I wass-a. Voilà. I tedwilt-nneɣ n wass-agi. I tedwilt-agi, am iniɣ tanemmirt i kemmini. Nadia, tanemmirt i kečč i iqeblen Nadia-nneɣ, tanemmirt-im tameqqrant. Tgerrez mliḥ tdiwennit-agi. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, voilà. Tanemmirt-im. Ssarameɣ-am afud ameqqran. Tanemmirt-im. Ssarameɣ-am ad tkemmleḍ ad ternuḍ ar zdat, ad teǧǧuǧgeḍ ad ternuḍ. Akka. D ayen i nettmenni daɣen, voilà. Akked ileɣnawit-inek, umecwar-inek. Tanemmirt-im. Akked wigad i d-ittwalin Tamazɣa Monde. Voilà. Ad sen-iniɣ tanemmirt-nwen imi ɣ-d-teslam. Ssarameɣ, mačči imi ɣ-d-teslam, imi ɣ-d-twalam, imi ɣ-d-teslam. Walan-aɣ-d, voilà. Ssarameɣ ur ẓẓayet ara fell-asen. Ssarameɣ mazal ussan, mazal ad d-nezzi. Ad sen-fkeɣ asiher ass n ssebt ar 8 n tmeddit di l'Olympia de Montréal. Ad d-ruḥen, ad nemlil, ad nemwali, u ad nesfugel 40 iseggasen n ccna. Akked les techniciens-agi akk yellan daɣen dagi irkelli. Ad sen-iniɣ akk tanemmirt, tanemmirt-nsen. Ar timlilit. U tanemmirt-ik i kečči, ami tqebleḍ leɛraḍ-nneɣ, ami d-tusiḍ ar dagi. U neɛlem d akken aṭas n lecɣalat i tesɛiḍ. Dɣa kunwi i ɣ-d-ittwalin, ili-ken deg ttiɛad ass n ssebt di l'Olympia. I wakken ad teslem i ccna ifazen yakk imeslayen lqayen n Zeddak Mulud. Ǧǧiɣ-wen lehna, ar timlilit.